El quinto ronquido tiene la respuesta, pero no lo recuerdo. Mis propios ronquidos me guían. ¡Qué cosa más extraña, güey! Nuestros ronquidos escriben el futuro. Pero... Ese futuro se ve oscuro. El conocimiento duele, Kenny el Pug. Es mejor dormir sin sueños. Nuestra voz es nuestro poder. Que nunca callen los ronquidos de los Pug.